más me queda este camino. Siempre huyendo en el silencio, con tanta necedad y mis canciones. De segundo pies de plomo, aburrido y fanfarro. La blusa separó sus hilos por la violenta posesión del cuerpo que cubría. Falda y corpiño mostraron la niñez del cuerpo fino. Fétido aliento cruzó la fobia del pez. Huyeron por anchos ríos de inocencia, bestialidad y embriaguez sus aspiraciones. Y el grito no hubo, mas no hubo respuesta. Sus pezones como rosas se abrieron hacia el frío. Hubo estupor y convulsiones. En esa fragilidad de su cuerpo fluyó el llanto. Con movimiento torrencial se rascó su agilidad. Como se rasga el cielo para llover su dolor, se manchó de castidad toda la tierra. ¡Qué acto de inmundicia y cobardía! Tomó como premio la inocencia de una niña. Y así, una tarde en que hasta la luna su rostro ocultó, tomó el cuervo infame de sus ojos la vida. Este poema titulado Más luz petrificada. Y dice así: el venado rojo cubre la tierra con su piel nocturna, ancianidad profética de un dios que se eterniza, esqueleto de sombras bajo el fuego ritual de las especies, prisma dimensional con luz petrificado, eclosión mítica en la tarde, percusión onírica en la montaña de los ancestros, luna fragmentaria que gira hacia el ocaso, eco distante de una patria eterna, más luz petrificada, mariposa ascendente en la página anárquica donde la rebeldía ha nombrado a la historia. Muchas gracias.